Үз ана тілім менім үшін матур, иң тәмлі тіл. Үз тілім үз әйбірім болған үшін ярата көңіл. Шул ана тілі білен мен мақсудымны аңлатам. Шул ана тілі білен балам дилер, анам, атам. Мен бала шақта ук әти, әне дидім шул тіл білен. Һәм дә әнкәм дә миңа дәпкәм деген шул тіл білен. Әле дә шул тіл білен укыйм, язам һәм сөйләшәм. Шул татар тілі білен көйлим, берәр көй көйләсәм. Һәр вакыт шул тіл білен язган матур китап укыйм. Һәр вакыт шул тіл білен тарих укыйм, хисап укыйм.